Hala, ubos na yung kamay mo, be. Ubos na yung kamay mo. Asis. Gutom na ikaw? Gutom na yata ang baby ko, ah. Gutom na si baby. 2 kamay na ang kinakain. Sige na, dudo. Sige na, ubusin na yung dede. Opo. Ubusin yung dede. Ubusin yung dede. Oo. Ubus na yung bote. Ubus mo yun ka. Ubusin yung milk ka. Opo, ubusin yung milk. Ano? Pahinga muna, ano? Pahinga muna, baby. Oo. Pahinga muna si baby, no?